Наци библиотекинче Ольга Тургай кӗнекине пахаларӗҫ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Автора «Уй урлӑ ҫул» ҫӗнӗ кӗнекене кун ҫути кӑтартмашкӑн Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи хӗрарӑмсен канашӗ тата Чӑваш Енри профессионал ҫыравҫӑсен пӗрлешӗвӗ пулӑшнӑ. Эп шутламан та кун чухлӗ халӑх пуҫтарӑнать пуль тесе. Пӑхатӑп та мӗн чухлӗ вот, эп шутлап ӗнтӗ хавхаланнӑ сумпа эсир мана ҫапах та хисеплесех килнӗ пуль тесе. Мана питӗ чуна хумхантаракан япала ҫакӑн пек вот эп юратнӑ ҫынсен куҫӗсене ҫакӑн пек пӑхса ларни вӑл, вӑл питӗ хаклӑ япала ҫыншӑн. Питӗ пысӑк тав сире килнӗшӗн. Ольга Николаевнӑна чӑвашра лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӑл прозаик та, публицист та. Ҫыравҫӑ пурнӑҫ тӑршшӗпе ӑҫта кӑна ӗҫлемен-ши? Пур ҫӗртре те чӑвашлӑхшӑн ҫунса хайлав ҫине хайлав хатӗрленӗ. Ун калем пултарулӑхӗ малтанах «Хатӗр пул», «Ялав» тата «Коммунизм ялавӗ» хаҫатсенче тӑрӑшнӑ чух палӑрнӑ. 1998 ҫултан пуҫласа вӑл Чӑваш радиовӗнче. Пушӑ вӑхӑтра ҫыравҫӑ хӑйӗн ӗмӗтне пурнӑҫлать. Хайлав ҫине хайлав хурса вулакансене ҫӗнӗ кӗнекесемпе савӑнтарать. Паллах, Ольга Николаевнӑна юратнӑ упӑшки, паллӑ чӑваш ҫыравҫи Валерий Туркай хавхалантарать. Пулатпӑрах пӗрле, ӗмӗрлӗхе, ӗмӗрлӗхе, хуравлӗ ман чӗре. Ҫакӑн пек сӑвӑ ҫырнӑччӗ эп. Ольӑпа тӗл пулсан, Ольӑна юратма пикенсен ман чӗре те, ман чун. Унтанпа нумай вӑхӑт иртрӗ. Эпир пӗрле, эпир пӗр ӗҫ тӑватпӑр. Эпир иксӗмӗр те пӗр еннелле пӑхатпӑр. Ман шутпа вӑл калама ҫук пысӑк телей. Упӑшкипе арӑмӗ пӗр еннелле пӑхни. Туркайсен ҫемйи тӗлӗнмелле пултаруллӑ. Калӑпӑр, ҫӗнӗ кӗнекери ӳкерчӗксене вӗсен хӗрӗ Илемпи тунӑ. Лайӑх ӑнӑҫлӑ телейлӗ ҫемьере ӗҫӗсем те ӑнӑҫлӑ пулаҫ. Пирӗн ҫемьере нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ пуль, питӗ пултаруллӑ атте те, атте писатель, анне писатель. Эп те кӑлт пӑртак ҫыркалап, ӳкеркелеп. Эпир пӗр-пӗрне канчӗрлеместпӗр, анчах та пулӑшмалла чухне, паллах, пулӑшатпӑр ӗнтӗ. «Уй урлӑ ҫул» кӗнеке Ольга Николаевнӑн тӑваттӑмӗш. Унта тӗрлӗ жанрлӑ хайлав пухӑннӑ. Ҫыравҫӑн чӗлхи питӗ ҫӑмӑл. Вӑл вулакансене питӗ килӗшет. Эсир те ҫак кӗнекене алла тытса ун иксӗлми пултарулӑхӗпе паллашма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Евгений Анисимов.